Kai 15 na ibire cha kuri buri chinsa ibire chibono mambe chinsa ni cha Afrika ya moche ne kai mogusi Kisii FM your number 1 vernacular radio station bado na bogutu akire kura sincha ya bena sama amirania kuza awards ogotumelita kuza gochese number 15601 ogotumelita kuza gochese number 15601 ochole Kisii FM kwa station ya unambeyemo asorgongo rwa Nyanza gocha bantabange sana baithe bagendete gutumaga iga wakachikura kweli kweli. Asanteni sana jamani. Moja motore watu wakomanyia omo waziri bwa magana y'Kigosori y'Abasae oikirega igase county ya Kisii straight away singing chale buwango igotogo chigokora chinkwana chinyenge sana motegereria singing chukumanya nga umurubiri yabuwate erabu no waziri asamangana y'Abasae no rulioyo inerengana mwamutora chikoligereria at the same time functionary erabe asegeserukia gusi stadium litukolia lero na totevinga inkiera chiko include ilinde tobe tokumanya yonse asinchira yobo ikaranu imeyo studio una botambe nchenkuru kwa du omonya kerogo nchona botambe konkoro kwa Ronald Mayaka Brigadier tuko hapa kikosi kizima hiki. Karibu sana waziri. Mbiyamana sana. Enare nkayo mogusi Kisii FM. I think this is your first time moja kaigasi studio. Nalitangani. Wana wiko kwa nene chinguru wake. Eline nalio ora iwekane uya. Mbiyamana sana. Dudos. Yes. Amo na Brigadier sogo twaligani ase egetasenye ke Kisii FM. Oh yes. Litukolia lero. Samalieta ongoro kweri kongeri bienda njomo waziri w'Abasae amangana y'Kigosori amangana y'Egekoro and gender issues as a county to ya Kisii. Yes. Waziri straight away asinge nchebiro kigara ndobwati chinsaga igana nimetu nobwati functional stadium mutete goikarana yo ekobangwa monaye utakirobo amangana y'Abasae mangenda mangana y'Abasae igakogenda nechi talent biego biribo bwate hapa na pale abasani mbaro abagichinko yombaro abaminyoki mbaro timaeti ya no waziri asamangana sports na mangana y'Abasae social services na kadarika timadinga kyobangete ne accounting imelikwande ng'Abasae bonsi gokonye kabali mbia mono sana umuralia wandagete kote baso bwenge nga ntubine account government ya Kisii ase amangana y'Kigosori for example ntogenderete kobanga na kitoko cha gutwara ji tournament kuruase world levels toche chi constituents level tomana kutwara a grand tournament ase county yaito ya Kisii kusi stadium ayo na samangana y'Kigosori lakini mono aso mutinyo gatano gatatu ndotware Kisii county marathon ito bangete ase togocha konyora ji talent chi abana baito kurwase chinsemo awao bachegalia ase stadium baminyoke torete abantu kuru chinsemo ao bali bagocha baba sponsor kogenda chinse chisco kominyoka igo ngasa mangana y'Kigosori omuralia ntobangete nga kitogocha gokonya Abasae baito elinde litonyora chi talent icho nkwambo oli ase amangana yechi y'Abasani litukolia lero abantu bakonyora kogesoko nene omuralia n'Abasani ekoeralia se stadium ya Gusii nkoigora tore recording studio recording studio yeiga igotwairwe ne rishirika lirikoro kwa JIR na Mastercard bato ire ebinto byonsi bye studio iyo ko record bono igogende ase stadium na boko record ogotera kwao gosoke lakini naende tobeko tebane nenga ntochi tokole ndogurunga talent search after toko launch lero ntochi tokole talent search kire sub county tonyora Abasae tonyora abangina bali babwate talanta bagocha ba recorderiwe amatera abo for free ali ase stadium waziri studio nga yekweguru kweguru Gusii stadium no eko chakoba best no ere best Gusii stadium na ende ndobwate AICT center egosomia ebintu ebinge tokuchikobaeresa agaiga nero tokolaunch lero tokolaunch chinsemo ibere lero Abasani mbabwata okogeza kwabo ase studio area n'Abasae mbachororo bono igali tukulia lero ngo graduate tura Abasae kurugalia ba trainee wa mangana ICT amangana IC3 lero ngonyora bale chi certificate cyabo na ende ntuba daitole merobelio program eyo which mutumralia. Yes waziri watebire studio ya recording studio igomoko ibeka se
egesero kia Kisii Stadium we understand obisi yo governor gere stadium walia nkekora mwari ko yebeka se obisi yo governor mwari ko mutari ko yebeka annonce kini mogachara ko yebeka stadium igonta gete goteba nga muna tokona gusuka guchimotu muralia department ya youth igona nyiralia ase Kisii Stadium right asengenjo yechi facility chiro chinyinge chi office chiro chinyinge stadium elia taliegeti kiralia ega tubwate chi building insalia ase a main pavilion otubwate chi building insalia chire very executive ase tuabekire wifi tuarosirie enjira urachororo no nayo isanikenga abasaye no babwente ko balia ekero tubwate chi training tuatumia the main pavilion kokolia basaye chi training ibonga ne space yenene eroro ne chi office chire very executive asa abasaye baranyare kokodo chi training chabo. Alright, asante sana. Ase studio ya mangana recording tuarara basania bange sana bago chandika kuroge usi abande kogenda Nairobi neligo lilia recordings liabere liko basumbua sana tima itinga ase studio abasania bambusa bago chiko record amatera abo osekero kene batageruga ntu gake omuralia muna nateba ngokora gukora talent search ande ndagete toigwe kanebia abalia bago cha gutoka babwate talanta igo togo cha kuba recorded for free. Okay. Igo ngantu as ebona toga ndete roll out a program weye asogo chaka ntu obone serikali we are not a profit making institution. Nanye naba saiba ito nende tuwaligeti bago cha kuba chi producer ase studio iyo toko ba studio iyo bayirani igo basaiba ito bago cha kurani studio iyo bali babwate ubumanyi bwoko bwa record ndio na endende toko tenga rero ogotero komo I like that. Waziri Umanyete Dudus. Yes. Previously kwa igule studio yego kwanu sana lakini tu ana koreni action. This is the first time actually ngoja ande studio kwende stadium. Yes. Mbiya mono sana. Ne nto expected nga mwensi ngocha morororo. To bali ganiti kabisa. Ligere naenda ndake muntu tairanga namangana togoteba yogo isanikia abategereri baitu ne studio erororo omumurokoro kwa ensanako na record tyo goterororo uko bugare rally stadium nunde bwensi otagete gocha ko record mambi na bago ja record gotera kwa yororo ligere elio abantu baitu amanyenga studio iyo nerororo naende twanyerosirie enchira rero gocha brigadier ugo isanika. All right. Ensanako na Vicky Young. Yeah, Vicky Young. Naro Vicky Young kare studio yime by the way. Alitanda sana se social media. Naro cheka go trend sana kare studio iyo gotebekana ngani studio ye county ya Kisii. Timatinga bali babo chikokorega se studio ye. Iko babo chikoli kune county mbawe permanent and pensionable go se iko bara chikobe kwali buna konda tuko kole mirimeli. Mbiya mono Dudus. Omo governor ito we county ya Kisii omweshimiwa Paul Simbarati ndio na chieta se studio morogoba akago kigumono nabamura bali barenge babere Dr. B amona ensanako na bago getiguna barabusana akabatebinga tibatwara uboba na amanyenga ki bara gendere korani studio yo batari korara anchara ndio igo bono igo turojinga bimangana abongo na korabali ekegera Dr. B Dr. B is one of the producers called them Mosana se county ya Kisii for a long time. Yes. Ando konyera basania bange sana akina Babji akina Migi ba record iriali kabisa. Tima itinga bono kerokende igo onye county kiko chikomo emirimo. Injira ngegere to mugavano itekera kuonera igento turagiciereria. Lakini naende omuralia ndage togotebanga a program etoko launch litukulia rero. Igo ya bere launch this county komichioka. No mugavana ito na play a key role yoko roranga e program eri yakirega Kisii. Intubune account government ndura tumia shiringi yemo ase bintu beyonce pi ajiri yatolenterete. Yatolenterete chi desktop ega studio yo egakora record egakora soundproofing ye studio ine chibesa chiabo literally gekorete kiregento ye studio yo. Yes. Ande gaiga ninde no musae oyomo ulikire eri shirikerio ogwakanu neri shirikerio
na tuteya sa embalenga banyorire emirimo wetera lishirika elio lya ajiri ase esente elia yes na tutebinga mirobeliki eroro ase ajiri center ajiri youth empowerment center. Karibu sana ndugu yangu karato yanga malietao asobwango Bia mono yo minto dudus. Yes. Ncha sama lita nkuru ku Ishmael Nyakoni. Ni nchende center manager ya Ajiri Kisii County. Ne melemo mono toko kora. Litanga ne buna Ajiri ne program ekonyara kwabage koro kya basaye ngangasi ngai era baligeri melemo. Kando ba kolire chi program kya buno gosoma. Ngai nandela baligeri melemo isiko kaigeri ndebanya kwabaga kora. Ajiri meli yaye ngai. Ajiri ne shirika ekowa funded na Mastercard Foundation. Main office ya Iteri Nairobi. Okay. Unaboni gantu bwata abageni bakuru Mastercard Foundation unatu bwata launch wa Ajiri linto sangeamo unoyo minto waziri atebire abana batokora chi machine babele bago sponsor so fantu bwata basaye babele balikirwa so office na ndengo akanubale. Ebon. All right. Asante sana. Malieta ngakwata bogoroku. Ishmael Nyakoni. Ishmael Nyakoni Korumate. Kurumata Monto minto. Vya sana. Waziri timaiti apart from Kolonjia studio ye county litukolia lero. Inki kego chikokoreka na litukolia lero anemono kanimo chikogora chia bisiji rasmi ase gasero kilikia Kisii Stadium. Omuralia dudus ntobwata abageni munabono ntobwate omugeni kurunga John Mugwambo Nkoko or the head of internal audit and risk assurance National Youth Council. Ntobwate Isaac Kiema director ya national program coordinator international labor organization. Ndio Ntobwate abageni aba bagocha okwana nabasaye na kubatebya asichi opportunity chemirimo chire. Yes. Maita basaye baita bange emechanda tobwate omuralia no manyete nemirimo. Na Ajiri center yiga ekero wakore ekosi yao na bogochororo bagokonya wa apply emirimo. Barabumba bwate okoigwana nechi organization ao asamangana yokuriye emirimo iga Kenya. Basa bange na bagokora school akitumaitia so uchikuliye emirimo. Babwate chi connection. Aba iga bono baigwananire nechi organization ao. Yes. Ekero wachirororo na obago wa apply la kuchiororo asenge njo bwato kuigwana na barabu na bego kobera rais konyora no nyene mirimo. Okay. All right, asante sana. Mwanjo mutagara me studio no waziri bo mangana yechigosoria basaye na mangana social services ase county ya Kisii ngendo tokukwanira nkelinga abasaye ngakibara be empowered nene mona ase county ya Kisii. Timaitinga waziri abasaye mbale mashinani bataramanya maite studio buneye igego ikeramo nabasaba bale mujini abababe bakisasa sasa bamanyete baratalire town na ko hustle mbale bakale mashinani alia ngakibara bwo murobeli kimwaro sina barabu bamanye ndibaje bamanye ngakyo buyambo kalega mbuya mono muralia ena chaka goteba iga studio yetali toko launch rero asoko okiaba na inchi ba Kisii county gatwakorire mirimo. Ndio muna tokora ko ye launch okora tole egento koronga talent search. Yes. Talent search tokonyeira ali mashinani tubeke geti ndio totebenga rero ntubwate talent search. Obanta bana bali babwate talent bali bakalenka bache bacho urwanya na bana 10 korengana neji judge kiratokeri tukelio tubalente tubaye opportunity igondo ruko ba centralized ya CBD igoto chikoire genteke mashinani mono ko bwana onya CBD because tutaite more upcoming talents balia batali kunyara konyore bese ili wateba yokwenda ko record talent yabo. Kaende ekartu akolire ntobeke echi talent chiti chabase YouTube because igali ese studio area nebugate wifi nere connected ekartu akona niko bakonya turi kunyebeka nonya YouTube ngere bakonya konyore ngeli. All right. Na kwa tabo waziri asaba sai bali mashinani mbaba se gutwara ubwoba wikamwikaroro. Yeah. Okay. Asante sana. Waziri ekasegeti kilikia Kisii Stadium. Egetikilia inkero sirike ga standard gete nonya nkera era. Yes. Na roralia ase track iliyo kominyokera round. Kanton kabekiro igakale soft sana. Timaite ko se chigali ntagere ko itagori kera na ole chinde chigali kutaja chiasiono ile waziri gento kiliya asaligire. Timaite ngakero kende morobeli kyo bwade igera waikiro kwarorere condition yae.
Mbia mano muraria etatan track area emburekero ya twe nyinge nja twaro muchando moke no nyirinde abandi bagonye bekera siasa nyinge ngani chigari embura nero ya twe nyinge embura nero agi gaiga gusindo sendire embura lakini rende omo contractor o Rosette Stadium eri na chitaka ira measurements ali so muchandole igo omuralia ndaite gukwakishira nga mbo fix tore gento keria because ene stadium yo katubata gusi digera abantu baito banyora se bagocha gukora Kigosori. Waziri stadium eri kabekero chibe asinyinge sana ero sigwe no murayo kane bwense ya Kenya Mosque Uhuru Kenyatta nkaroro mugabana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simbarati agatenenaria agatebanga egesero kerikia gusi stadium na bagoteke initiative yoko kerosi gwetere gwizara ya mangana sports social services na mangana youths abuga soro mu waziri ine egesero keringi kia bere bono geko kwa mengenjeri omuralia ndaita go tabi ngo governor na abwate passion osina abwato moyo monena samangana sports ndio nkingo teberabo ekero twale korosie supplementary budget mu governor na abegete 20 million chichigo kora retainer wall eralie taerete yes na abegete 10 million yoko light that stadium obeka chisola na generator ligera light that stadium yes igonga ntubwate chi program chi stadium elia chire malt years ntotaite go tware gym as a stadium area yes ntotaite go twara indoor games as a stadium area ando mugavano ito na are very positive about it igonga sogo chakera mugavana na abegete chibesa as a budget chigo kore retainer wall na abegete chibesa as a budget chikobeka no nyene mangana yeji speaker all over the stadium to what a function ntoriko na kochandikanga kitoko nyora chi speaker chibekire kerase eplicha chitoro chegalia kerase tubwate chi speaker chiko ligera abantu baitekero barali stadium bwate no mupira mugotangaza amatangaza igale the whole stadium. All right, asante sana waziri torore timu ya Shabana gigokora bya sana sekeminanogia National Super League Shabane ti asichinga kintambe cha yabere kegwe kurura sana ya toro mo chande taliko ba supported ase egwizara yao timaitinga njudi ki wa kolira sengencho yoko ene kinge timu ya Shabana bono yango sirure kerero chie ekeminanokia ya Kenya Premier League byamara sana muralia onda itekotebanga intubuna abagusi 20 ntubwato mogoko monne enjira Shabana egenderete go shine ase emichezo eri yabo ekero Shabana yatu approach ti muchando mutangani yabwate njabwate home ground yes ase ko balirungano egetike ino emanya wanchirwo so ase league area igo yagatumire egetike yabo met yaga kandire 30,000 kera egame bali waka lakini ndaito gotebirero nga egetike ya Gusii Stadium nero home ground ya Shabana mbali gwakana bali wakana county yes na ande no nyene amashabiki ali yako so imebese ili yakorwa so korombo mupiro lia bese terigo cha se county government ebese lige ko genda saba abachezaji balia yabakonya kuba support. All right, asante sana egetike like Gusii Stadium no nyagwa kwana nga numero bilino yoga kerosia amangana drainage asege egetike like Gusii Stadium mekegere mbura ya tule waziri amacha agotere mali bakantu arora egosoria ya timu ya Shabana kegutenniwe kere mbura ya tute nyinga amacha agotere mali timatinga mero bilikyo bwate yokone kinga mangana drainage asege serokeringa na chiko koruya omoralia ntagete gotebinga egetike lia ngira bande ndova gochase tuli ne contractor. All right, yasenge nje yobwanjani wali wa Shabana buna kwambolia kiagere toganjira Shabana chake gutumia egetike lia. All right, igo e contractor na egenderete o fix drainage problem eli rororo it's a problem that comes ekerembra ya beire nyinge lakini na agenderete go fix that problem and buna na ko eresire na nkwaro na ne goal post twabegetalia nechi goal post chia kisasa contractor yare de kabeka so igonge getikeria omuralia muna nago tebiri keranda construction igonga in another 2-3 months na bokonyonge tikeli bono kiaberi to the standard elia otamboli swali naenda kerongo cha interview serie. All right, asante sana ide kamera ngeta tunaisana mweche abdogere chinsebire chebono mambie mi studio tulino mwaziri wa mangana Kigosori na basase county ya Kisii muruke Eric ongeri miyenda tukuna gukwanira gakororanga ngakia basaye barakonyo se county ya Kisii waziri anene monekero to kumurekere function ile litukolera rasege sero kya Gusii Stadium ngwa kwanira mangana ya recording na kerokenda basaye bali babugate chi talent mbachikuligeri gwasobo imena kerokende gokonywa ekero gwate banga ngokora muri talent search monyo wale bali babugate chi talent
na buboka murachi gokonya studio elia neyo mugusi studio neyo mugusi yes ngiyekora tokora talent search etokora talent search goikero rio tanyare go changereri wateba arente ogotera kwaye kuria bwate akorekodia ase studio elia wakana chibesa lakini gwetango nkeyo nga bari boka na butugo cha kolenda lakini akina ende umuraringo tebe nga totebe nga ki bono studio nere stadium aria ye county government ya free no nye ninje ndi timbu atibo manyibo gotera ni ngegeri wo mwako mugima na inje na bongo jantebe nga na inje ninda yedogora gotera twara bantu chiri busano stadium bata ite record that is why tota ite tware criteria yo kumanyanga the best are given opportunity bantu bara imoke go jaringa I think you're right ntubwate culture hall igotebekanaga na magacho ye county ne county gwetere wizara yao tima tinga kero kenda bantu bali bakotaka gokorera nonya ntubwate abasani bagotaka kugenda nonya naria abande batebe banyoriro muchando tima tinga machiko kyabante kubwati kero mutate to access culture hall omurali culture hall ya Kisii igere accessible to everybody alright lakini unomanyete ntubwate amachiko make ako igo apply onyoreso bende ne litali njo mu waziri ko ngakera ngaki mu waziri ngo chandabu nje gotumie hall igo koli kali rube wate bachitali kigete ninda gete gotumie hall alright kero wate no te gotumie hall like a stadium on stadium iligo koli kali rube wa apply shabana they applied go apply ne lirube na bolira nchirwe kole ngana na bora nyore program ende nero litukelio muchando ndete yora nyore ando yonyoriro muchando na bago jogujande binga na nyoriro muchando bo gutumia social hall social hall yeli erororo okonya abantu baitu abantu bago chali bechinyangi abantu ngocha barali bako bago shoot abantu ngocha barali babwate mekutano yege family chi igokero bachi gari ngo batule amachiko ali ya serikali nga ekeneke ngo kolekana kire kwamanya konyore hall iyo kubwato kabari kantu gake andons ase chi hall chions ya serikali yes ndobwate ndokurunge finance bill the finance bill ne stipulated the churches muna bone stadium nako tebia ya Bomet they pay 30,000 ko yetumeka the stadium yaito ya Kisii tali obobisi ase finance bill we charge 20,000 ko yetumeka igonga if chibeza chirikira ase finance bill na chiyo wakana uchi ase bank tali wakana cash wakana uchi ase revenue account ye county wae waliba watumie social hall iyo okay na ende chibeza ichyo kero ko check ase finance bill nchianchire nga okora chire go charge kuchire okay asante sana omonjo motegereride kemeronge tato na kianda cha butugire chinsani bere chebono mambia nimaite waziri nore bwango lakini omogeni muri nerega igagwate bakorwa seri shirikiriria bakonyere mono timaiti mbali na ko network go seko connect ya basae konyora emeremo na korokende ko condonate studio ye go chase county ya Kisii na ende inki mwara akorire na ende inki mobangete ko korani county ya Kisii asibono gwikiraiga twa training ya basae bako graduate rero amangana computer skills yes asibanyara gosoma so mutinyo yo igolelo ntubwata basae wale 67 bako graduate tukulia rero oigo ntubwata training chinde bune cha mental health amangana ya online writing online business amangana yo wesoka branding tuko training ya basae baitonga na kibale boy kele bagosoka no nyengo genda chikanisa yes bose bakogenda mega yende ao abantu mbago yasoka paka abantu babwanga ekwa basukire gosena kiyama ngana gento gende togokora yes unabona tubwate wifi igere free ase musa nde bwensi oranche kokora kende gionsi gose kero kende stress yeri kurusobo nabo tokurwa asali lindo muntu ochuti mukeroro alright kero kende ini buna ishirika ria ajir kero kende basaimba rokonyora babwate mechando sana abande batabwati mwerekeo tima tinkuri mure mbinu yo kubareta kubakonya gose goikaberu bo baruboka gocha ekero togopatana no muwaziri so far twabekire mikakati kuru ase kera sub county antubwate a youth empowerment center ndio ase Kisii county ntubwate youth empowerment centers asaba saba itukolia rero toko barifanga inekezo umuntu nabwate umuchando nde bwensi ogenda ase youth empowerment center onyora mawaidha aya matangani
nkosi kiara akore ekera akore form 4 sengencha matuka manga konyora basaba itu bali siko gaiga asengencha bwate gosino musani okorete kozi gete akanyora emeremo nero genda okora paka rieta bwate chiro watu abadi fire gosia youth empowerment centers alright elinde banyora obosemie bwichi training each amone chikozi bara bagokora. Alright, asante sana waziri. Kero turange gukora ekiagera this one ege go under your ministry abana mbale abokonyora bakuru kuchichokora ase town abandi okonyora bali talented abana bali abande batenga waziri abande nabateri bogokumia arono ngai bago chibakorere practice yabo ekiagera nonya naye noeta na bokonyora bakorere practice ikera baba ete bintu sada etimetinga kero kende gwetere guzara yabo muri noro kero kende yo rehabilitate abana bali na kobakonya nchirindi kenda bokonyora ndoko konyeka kuruonere acha kurumugano mbiya mono sana muralia na expected ili swali elio ministry ya ito ya youth gender social services sports and culture we are charged yani ntutoire libaga lia oko rehabilitate yes toire libaga lia oko rehabilitate ndobwate rehabilitation center ya Kiamwasi rehabilitation center yes igonta tego tengo moralia tinko tumoka bakekero Kiamwasi rehabilitation center ya beiro operational omugavano ito na atwara passion yenene sana ase Kiamwasi kraso office na begete chibesa ase budget ya bono iga yoko kora Kiamwasi rehabilitation center tonyare ku rehabilitate abana balia ekara to aba rehabilitate tomanya ko babeka into courses. It's not about rehabilitation yoka tobeka ase chi course mbali mbali watebira abasanimbaro bagenda asobusani bande baba bakabenta abande babegentogete igonga omuralia ekeronda achega eri akabere nabokonyora ngo gotebinga meroberi kitu akorera ase rehabilitation center area rigere tukuna abana bali bali gali ase street. Asante sana waziri. Adotale abantu babangina nabagakambara omanyeta abande bamanyeta mangana yegekoro abande bamanyete bagwesoka na mahali kabisa bamanyete amangana yegekoro lakini bono mbaranyora libagana birori yo goikano ene county abaje ku expose timatinga murubiri kibuga atazibarabwo omuralia abantu banyorire ogoseseni okonene ase serikali yo mugavano ito Simbarati n'abantu abalia abakuru abo kwanda bagonga council of elders tubwate amashirika awao yabagaka ntubwate program ya chaka ase state department ya culture national government ekorokunga DODI program documentation and digitization of indigenous knowledge yani ngatutagete konasa amangana ito yege korogie kegusi tonyabeke aso mutandao ligera bono nonyene miaka tutakai yo moralia yatuka ngo mwana okoiborwa akoligererio manyanga ntu abwate ligena liare koro kwa Esopstone litabaka ndio otebi ng'emanga amangana na akabeira ali emanga kogenda na henda asegende kenkia konye tabasaye ocho gikwanira na linge edot program ye national government inja to alibaga yo kwa opportunity abasaye 30 yes abasabe 30 ebarueta ase sub county cheito Kianda abasaba bairu libaga asomutie nyoyomo bairu chi tablet bairu chi computer banase bare amona abagaka kire group yabasaye egebwato mugaka wegekoro okona ko basomi ngamaliogo twagatumire naya gendo gete kialengiga abasaba igango gotebia nkwaka nubale asomutie nyoyomo bakolegazie nkwaka nubale up to 100,000 na national government state department of culture mo PS o culture omo swati olina achagaiga togaikaranza nere agatoe program naende ase chi county chiri 13 chintangani yes e program ya documentation and digitization ya indigenous knowledge ase county chiri 13 chintangani Kisii no ere yamo yabo alright azajir e program ase chi county chiri komi chintangani Kisii county no ere yamo yabo akio morali ntorai asante sana waziri. By the way toira nase egesero kia Kisii stadium wake ekero umatu we understand obviously chobisi mugabana no chiralia we understand nekero kuri chobisi chiarengerogora paka jibigi agatangiro nje to azinja mariogi njanya kubekera obisi ya gavana alibono no amashabiki yakugekerengo yegwagwe ratoko mugabana no ale committed yali ngagie kunyarekana obyo mugabana nabwato murobiri woko nganya kurwali umuralia umugavana chobisi chaye chiranda renovation
hekaro chigo cha gukorerwa renovation Ndio. omugavana na achacha kutumia chi office chae. Correct. Asante kwa sababu hiyo ni rahisi, umejibu rahisi. Hii swali ni nalo cha kubolia sema mbia bono ndiringa ki. Timete bakosoli bitimye Shabana ngiye kwa batari kwa guri bagenda none chirumu chiria bakuiba kogenda banyara ko bagucinjira na mashabiki ekera bacha kire gucenga Shabana yabuiro mate mbatagete kurati ororoka ari giti baragoka kabisa, lakini konyoranga sometimes ngo kazi gubali na goseliwa. Why kiyoja kiabo? Omuralia ndagete gogotebi ng'amang'ana agotuka omutandao oyachiere ng'ora amang'ana agotuka omutandao waziri notogotoka ari stadium. Don't forget nga notogotoka stadium ari waziri omuralia ndagete ojokwane ne leadership ya Shabana. Ndio Shabana paka se a boardroom. Yes. Astokorere mikutano ya ito ye county galia. Ndio Nkoikaranza barali boardroom bakora mukutano obo after every game. Eketike ligia Shabana aletike ligia Gusi stadium ekere open to Shabana. Alright. Na nyakonyora complaint ende yonzinga basieke irwa se changing rooms. Amangana na manga ukwanu mtandao oninje moisondega ngagerunga ki Shabana ngwakero mupira waziri nande mwabekire program endega abwa ase stadium mangana kiaya igo ndagete gotebinga ntori gotanga aba koyibalia o access chirumu chiogo chenchigalia ndio ande goseliwa tina anya konyora complaint yo goseliwa omuralia alright. Waziri ntubwate gusi council of elders yekora una James Matundura tima itinga kimogwa moko gwake na barabu ikere wizara ya onere bugamate bugatabugamate na barabu tima itinga mbinu kimoko tumeka ku work together anda itago debigo omuralia team ya Omugaka Matundura team ya Omugaka Matundura se program ya Dodi nereto etabagaka balia bagenderete ko abasaye balia obumanyi bwegekoro ndio team eyo ya council of elders no ebwate chi office chiabo ase county government ya Kisii lakini onde dogo tebia nande no boli Omugaka Matundura yes ebare independent into as a county igotoko ba support ase program chiabo bagokora yes they are not answerable to us mbabu ntubwati ntokonyara ko dictate chi program chiabo bagokora lakini ntubuna bono twalendete program ya Dodi richi ko lyalenge ko Rwanda State Department of Culture nga Council of Elders wikianjerane ngankurwere abumanyi obo igagucha saba abasae ba document igontu ari je to their offices bagacha bakawak nando mugabana na teba bya sana kerale ko igo kolonche Dodi program we na teba ngabagaka baiga ba Council of Elders igatagete banyore office angena asale bagoika nonye Friday bagendalia bagamba nere bamuteye imechando bamuteye mangana ali isiko gaiga ase ngaki koroke genderete ndo manyete aba maite bono culture itunguchire gosira nonye na mangana atwate bayo wesoka yes amangana ya marua abantu baito basaye baito bakunywa marua ibugwande binga rehabilitation amangana yonse abagaka bano bagotokonya alright abantu bakwengenta abagaka no bagotokonya okwanira abantu baito igo ntu amona council of elders igotoregenteka wizara yaone bwate ka budget kandi kugusira bagaka bali anyway yes alright asante sana bari bakuboli gaiga nga ekermo gendeta gukora mangana talent search moigwire studio ye county abasani mbale abandu maite bara pikiri yake yes ekero bagoche studio yime mbachi gocha na gantu gake gose ibono ne county igobatakire ko record guka enate ba byaiga naro boli swali yake ratatu studio elia igotogocha ko yenana ase producer ekwe amachika ali make aratwara ali ase studio alright ali make aratwara ase studio for example CD omanyete ne mgotakirwere kwamanya ko record lakini intwege ndo korupto to goteba ntu as a county ntotageti goteba nga tutete ko benefit chibesa kurwa se studio area ndio ngachicha se county ndio lakini onye logistics chio ko make sure no gotera gwakorek gotera gwabeire gwa sokire gwachire guchiabu alright abwaro tindaitigo preempt so waziri na kogoteba nga studio area nkobeka muri omonto yetenenerete studio area maintain yoka studio area monto ngobe kwarororo and actually it was open bantu mbachorora abange bantu mbacha babo Fikiang babuji mbachalia bantu bagaje tukabaeresa bonsinga studio ye igo tutaite ko yenana lakini rende
tuli kenga ki studio ye ndudu stwa yes igere mbura na boko nyole machine ge gotoke twara mbura mu cyaro to manya ndudu alright nimekuelewa kobe yao na boko leta abantu na boko koleta abantu ga ba record iga ase studio ntuge ndotayeta gotebanga ki talent ya itere gusi ngati toko yesira okay alright yes asante sana waziri timatiko se ebire bimbitu ancherekera twakorire tubugate simie moiga ekere dega tubugate ni sato chioka te tubugate simie mo 07061818 22 oza 0796988630 chisimi street libere chioka na endekero kwanyoriri baga genda straight to the point totebire teriao na kwenda straight to the point enkayo mugusi hello Dudut yes ngoyo wa nda chare kaga yore one of the delivery yes na inja kan support mundo kurukusimba ra this the only governor osogete ke kombe ke kanyora chiri fari chika ejire mari moti umate ku have several deliveries ejitari ko ikira kanyora no wanye sports kinde abande bebire nje nare ko mubodi na ki how kan tubwata ebichana nka vire bira akire no sabana how ngatitura bira manyekane kyagara abagwaka baika sound yo ku support babanyekana ko chigo tu tuma ko nyora banta FKF bari yani baranyare ko bari baranyare ko batumia wacha ibikiji ko cyo bande ko ndakanda babo musa iri bana ati talent yimanyekane cyane bitu ko nyina bande batatu train kiri fari baba abange asante sana waziri sijui kama umemuelewa huyo okay nabuko mwiraniria subuanga mbia mono ego nare goteba igabuliri nga abasaye mbararia barako mupira paka baje wakira Shabana ngaki konyarekana ngaki meroberi kitobwate ndete goteba ngandu bwate intwe amona national government wetero mu waziri we michezo Babu na Mwamba tubwate program ku Talanta Hela program ya Talanta Hela waziri Babu na Mwamba bwanchire nga intubu naba waziri bechi county ni ntutoji gotendera Talanta Hela tonyora abasaye korwa mashinani tutware county team ego chiko participate asechi county echichinde chionsi 47 digere to astogo chakera astogo jabuna bakonya waka gocha abantu mbaro kuruchinse cheisiko bagocha gupiki chitalent tiga no tutateba Shabana yani nga jitimu chionsi pichi litomanyete bago chalia ekero Kisii gusito waka tokona kupiki abaki bali abaya twanya ko babeke se data bank twamana kubaligeria chi club asibara ake igere talent yabo egente kenne dudu singelinga ki yenjandete nkelinga ngakie talanta ego chaka ko montebesa digera cha kura sebesi asante sana waziri tetubwate simia ya moyoka yo mwali kerida ejide katubwate nibere choka agokora ensemeye tomente simia ya moyoka lakini libolindirega I think yo boliriga iga SMS na bora nyorenga nakabwate studio ngori boliande baadaye hello gwa kiro yo Ken Walibora korukeri gori cia ngo kwana iga mo waziri wakire bya njege ndongo jikukwana ng'abantu bya balemavu mbale tuna town ya unkora mbaikire sana ingoro kiabugata buno mu waziri abarusi aguna baro ba benefit nandege ndongo jikukwana talented y'abantu mbale batari talented ingoro kiabugata ne na baro buga bakonyo mwete bona nibwete ng'abantu ukwana mbale bale talented. Asante sana tumekuelewa kwa sababu ya muda liswali ya ndinagi omokare ko dine jitaranda joka abandi batavuga tibia gugu taranda mbia mano ndori ko deal nawo bwate jitaranda cyo komoralia twakwanira bona one program etwalo kwanira ya jir ya capture abasaye bago train guchinsemo chinde twatebira bara abasani bagenda ba record asama ngana ya abalia bare able differently bwango igantu arwa chi wheelchair zaidi emia yemo uchia saba abantu baito bali able differently na ende ase mutienyo yo meberere motu twanyora lishirika ligotokonya ko baachi wheelchair inde libanyare na barabuo ko move lakini ende egente kenengo tebangelinga nto gendeta ko bono iga ntutakire nto begete chibesa ase budget siko cater for abalemavu ase chinchera awa nto bwate directorate ya disability asogocha ekeroro molemavu kwaeleza manganao twalingira national government twaranga kioko nyikolengana nokwani kwao. Asante sana waziri ase chi second ya 30 mbale babugate studios naende moko ruzireve nyororo inibune county
Yes. babwate chi studio cha recording mwake iririgo lipi ase studio imwe urebo ya county nende mwatebira basani banyorera access abalende mubo quality onda tawo tebi go moralia ande oyo boli swali ategerere burunga anyigwe. Oh yes. Studio elia nonye nero oyo bwate studio kogera umanyete ngo tumia restima. Yes. Otumia na bago jana abantu bali baye ndio a record ase studio ya itu studio ya itu taringane na bono dudu twakoire ngamone studio ene yane. Yes. Chi producer chionsi nchibwata liba kali ogo chali se studio elia atebe ngayaya nimbwata basani bane ikomi gaiga munganjere ba kana register lishika ya jiri gali na bwata basani baye na bagocha ba record basokyo gotera agende kuchiari negotiation yabonenga so ntora siekeronde ndora siekero na mai bali swali lingo chali yale ngengango chitorosa je biashara lakini rende ntomanya na kitoko balance. Asante sana waziri. It's a win-win situation. All right. Nimeshukuru sana. Hata vile mbona sana waziri asinge joko nyole vile vya huko kwa Kisii FM mambia bona I know you have a function stadium alia so dia toka chinga kyo minyoke nambia bona asinge joko wasiole vinte vinge kuja somo tegereri umanyire na bali babwate biyagwa tibaje se studio ba record na bali babwate chitalanta au ngwate bange mepira ngo chakere hapa na pale maminyoko ngo chakare. Yes. Naende ndaita ko tabia basaye bonsi ali sebale bache stadium litu kuli rero tegereri twaligania abageni balia bategerera amang'ana aya barore studio na maisa maite baro bali badanga Thomas nga tindaro romuzumari so ndangazi bakongonde abanta gete bache pero rere studio iyo barore munego kolegasi abande barore ngokolera ngocha ku train turaba sairi weyemo. Yes. Asa mang'ana a cyber security ndio na toko launch program hii abago somi for free. Yes. Abasai 1000 igo kero wage zabu ya nande toko balance bali batabuga tiemeremo atoko balance bali batabuga tiemeremo gose na bira toke bali engage somewhere ekero willing. All right. Ko train dia sama ngana cyber security ego toko go train for free abasai elfo igo ngabasai mie mikere sub county na bago chagari ba register babe trained for free nande kunya kosabatore nyasaye totebiri shiriki elinga ki tuigorere nande sentende sub county gete igerere tubagane ebintu ebiga bigenda mashinani nyasaye kagwanja motowa mbia mono sana waziri aseje vile teto mangana mayese njira wikeranu mbia mono oino mu waziri Eric miyenda nero mu waziri wa mangana sports na culture se county ya Kisii bono function ile stadium wako nyaliba kabuno musae ikira naroro na ibuli ratwale no nyara ko bagukwira ni gwaroro mbia mono sana Ronald Mayaka brigadier yuko pembezoni hapa nko yaleta rasinchira yobu ikira nungusabanga tochi andale omotegereri.